Christ has forgotten us. It's not the case. Kwamaxesha umoya uvuthuza, but God is in the boat with you. Number 268. Let's do this. My God. Number 201. Ihlabathi leli kaYehova, bona amandla akhe ngawo amaxesha onke. Elihlabathi leli kaYehova, bona amandla akhe ngawo amaxesha onke. Umkhulu Yehova, sibulela uthando lwakhe, bona into zonke zenziwe nguSomandla. Umkhulu Yehova, sibulela uthando lwakhe, bona into zonke zenziwe nguSomandla. Zifike, zifike imbandezelo, Zifike yosana amehlo wenu, nikhangele kuye. Xa kufika ukufa, zifike, zifike imbandezelo, Zifike imbandezelo, amehlo wenu, nikhangele kuye. Omkhulu, omkhulu, omkhulu. Umkhulu Yehova, sibulela uthando lwakhe, bona into zonke zenziwe Omkhulu, omkhulu, nguSomandla. Omkhulu Yehova, sibule Uthando uthando lwakhe, bona into awubona into zonke awuzenziwe nguSomandla, senziwe nguSomandla, senziwe anguye umanqoba, senziwe ingonya ekaJuda, awuzenziwe osemakade. Ngamthola uSomandla. Mina ngaze ngabona nempilo entsha. Ngiyabonga, ngibonile manje, ngiyabonga, sengizwile Jesu ukuba wena ubungekho empilweni yami ngaba ngikhona, ngoba ithemba lami likuwe, lohlala likuwe naphakade. Ngiyabonga, ngibonile manje, ngiyabonga, sengizwile Jesu ukuba wena ubungekho empilweni yami ngaba ngikhona, ngoba ithemba lami likuwe, lohlala likuwe naphakade, ngoba ithemba lami likuwe, lohlala likuwe naphakade, ngoba ithemba lami likuwe, lohlala likuwe naphakade, ngoba ithemba lami likuwe, lohlala likuwe naphakade. Lafika emphefumlweni wami, ukukhanya emphefumlweni wami, lelo langa lafika, ngamthola uSomandla. Mina ngaze ngabona nempilo entsha. Mina ngaze ngabona nempilo entsha. Mina ngaze ngabona nempilo entsha. Ooh, 5 minutes left. Number two over. Let's do this. Guys, we still right? Number two over. Siko Useke wangimangaza washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi, uyisimangalo Jesu ophila kimi, uyisimangalo Jesu empilweni yami. Useke wangimangaza washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Yelele, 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 yelele. Uyisimangalo Jesu ophila kimi, Jesu uyisimanga kimi. uyisimangalo Jesu empilweni yami. Useke wangimangaza washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi, uyisimangalo Jesu ophila kimi, uyisimangalo Jesu empilweni yami. Useke wangimangaza washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Angene uJesu empilweni yakho, uyanqotha vulele, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Angene uJesu empilweni yakho, uyanqotha vulele, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Angene uJesu empilweni yakho, uyanqotha vulele, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Useke wangimangaza washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Useke wangimangaza nami, washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Useke wangimangaza nami, washintsha nempilo yami, uyisimangalo Jesu ophila kimi. Useke wangimangaza nami, Jesu ophila kimi. Uyisimanga lo Jesu empilweni yami. Useke wangimangaza, washintsha nempilo yami. Uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Yabona ke le, this is my favorite one. Yabona le, ngiyigqokele mina, ngazi about me. Guys, you know what? When I was sitting on the other side, like, I got so excited by the fact that it has moves, moves that I like to do. Can I please do them with you? Are you guys ready? Asishaye. Just that part. Just that part. Lonely on the other side. You ready? No, Lonely wants to join us. Come, Lonely. Come. You feel left out. I do. And don't forget the. Let me match, let me match, let me Yes. Hayi, bazalwane, mina ngifuna ngakithi. Wa, nime lapha. Hayi no, kude kangaka. That's far away. Asishaye. Useke wangimangaza nami, hawu, washintsha nempilo yami. Uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Hayi bo. Hawu, useke wangimangaza nami, hawu, washintsha nempilo yami. Uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Hawu, useke wangimangaza nami, hawu, washintsha nempilo yami. Uyisimanga lo Jesu ophila kimi. Nice. We're gonna take a break right now. When we come